2020 carry new things come board. Nah, you don mean it. Hey, you don chop big cake? Big cake. Which one be big cake now? Why you dey fall my hand now? You never chop big cake. Na wa to you o. You never chop akara. Na akara be big cake. See this, hey, you dey fall my hand. You dey move. Hey, oh. Oya now, if you no sabi this one, you know say you be foolish man. Okay, yeah. You don chop cassava flakes. Cassava. Flakes. Cassava. Wetin dey? Be cassava flakes now. You never chop cassava flakes? Na only corn get flakes now. Corn flakes. Which one be cassava again? You no know garri? Hey, you never chop garri? Garri wey we dey sell for school. Man, no know anything o. Wait, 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 wait. You don chop watery pudding? You don chop am? Wetin be watery pudding? See your life. One four. You no know anything. You no know watery pudding. Aye, wetin be what? They dey call am Scotch bonnet. You never chop am? So you never chop moi moi before? What? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi.